Ndine Aida Chwaya ndi nzanga Yusavita Wilima ndipo tafika ndi nkhani kuno ku MBC. Tipepese kahamba kuti tikupatsirani nkhanizi nthawi yotayika. Poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa anthu omwe akubwereka ngongole za National Economic Empowerment Fund NEFI kuti azigwiritsa ntchito ngongolezi moyenera. Ophunzira okwana 97,222 akhonza mayeso awo a Malawi School Certificate of Education, zimene zikutanthauza kuti akhonza ndi opyola theka la amene analemba mayesowa. Ndipo khwimbira anthu omwe ndi achipembedzo cha Chisilamu mdziko muno lero anali ndi ulendo wa ndawala wa ziyara pokondwerera kubadwa kwa mtumiki Muhammad. Tili ndi izi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. Tiyambe ndi nkhani yomwe ikuti mlembi wamkulu mundu naona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo a Yusufu Nkungula wanena izi ku Blantyre pamwambo wokumbukira tsiku loganizira thambo la ozone layer. Mtolankhani wathu Charles Pensulo walemba ripoti ili. Pa 16 September chaka chilichonse ndi tsiku lokumbukira thambo lotchedwa ozone layer, lomwe limatchedwanso chibulangete, chomwe chimateteza kuti mphamvu ya dzuwa isamafikire anthu ndi zamoyo pa dzikoli mopitilira muyezo. Bungwe la United Nations Environment Program UNEP linakhazikitsa tsikuli mchaka cha 1987 pofuna kudziwitsa anthu pa dziko lonse ubwino obwezeretsa zachilengedwe zomwe zimathandizanso kuti thamboli lisawonongeke. Ndipo mu 1992 dziko la Malawi linakhala membala pofuna kuthandiza nawo pa ntchitoyi. Pomwe amapempha anthu mdziko muno kuti agwirane manja pofuna kukwaniritsa cholingachi, mlembi wamkulu mundu naona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo a Yusufu Nkungula anati dziko la Malawi lakwanitsa kuletsa mankhwala ndi mpweya wina womwe umathandizira kuwonongeka kwa chilengedwe. Ndetu kugwira ntchito zingapo. Ntchito yoyamba ndikuonetsetsa kuti tikupereka upangiri komanso uthenga osiyanasiyana kwa anthu mdziko muno kuti adziwe kuopsa kwa zinthu ngati zimenezi komanso atengepo mbali poteteza thambo limeneli. Chachiwiri tikugwiranso ntchito ndi anthu osiyanasiyana kuti tithetse mwina migwaya yoyipa kapena kuti magasi oyipa amene takhala kugwiritsa ntchito mbuyomo kuti anthu asagwiritsenso ntchito. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations Environment Program UNEP a Patrick Salifu anati ndi okondwa kamba kuti dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yoteteza thambo la ozone layer. Asalifu anatsimikizira nthumwi kumwambowo kuti bungwe lawo lipitirizabe kuthandiza maiko kuti akhale atabwezeretsa thambo la ozone layer mchimake pofika mchaka cha 2060. Programu iyiye imene ali pasogolo ndi ya Environmental Affairs kuthandizira kuti nkhani ya ozone layer ikhale bwino Malawi muno akuchita bwino. Tikati zipanga rank mu Africa muno akhoza kukhala mu top 10 ndeno at least tiyamike pamenepo akuchita bwino. Kumwamboko komwe kunali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo kugwira ntchito zobwezeretsa zinthu zachilengedwe umachitikira pamutu woti kupititsa patsogolo ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Mabungwe omwe si aboma atsindika kufunika kuti kampani ya ADMAC ikhale ndi ndalama zokwanira zomwe zingachititse kuti kampaniyi ikhale yoyima payokha pachuma. Mabungwewa omwe akudziwika ndi dzina loti The Right to Food Coalition ati kupereka ndalama ku bungwe la ADMAC komanso National Food Reserve Agency kuli ndi kuthekera kothetsa mavuto a njala omwe dziko lino likukumana nawo. Wapampando wa mabungwewa Alfred Kambwiri wanena izi pomwe mabungwewa akukonzekera msonkhano waukulu wa ufulu wa chakudya mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Pempho loti makampani awiriwo akhale ndi ndalama zochuluka labwera pamene dziko lino likuvutikabe kuti lipereke chakudya m'misika yosiyanasiyana mdziko muno. Malinga ndi kafukufuku wa bungwe la UNICEF, chiwerengero cha anthu omwe alibe chakudya chokwanira chakhala chikukwera kuchoka pa 2.6 million mu chaka cha 2022 kufika pa 9 million pofika mwezi wa March chaka chino. Wapampando wa bungwe la Right to Food Coalition Alfred Kambwiri wati mavuto ongawa atha kuchepa ngati bungwe la ADMAC lingakhale ndi ndalama zogulira
komanso kulima chimanga. Tipeze njira yokhazikika yoona kuti ADMAC ikhoza kumaya amba kumasidalira yokha kuti kuti chakani chaka isamangoganiza zokatenga ndalama ndikuboma ndalama zotenga kuboma ziyazo zikazoona kuti ndizowonjezera ndiye kuti ADMAC ikamagulitsa chimanga ndi kwalimi yoona kuti izipangako ndika profit kumano ka profit ndikochepa kuona kuti kazitha kupanga sustain ntchito yawo. Bungweli lapemphanso boma kuti lichite machawi pokhazikitsa lamulo la Food and Nutrition lomwe akuti lingathandizira anthu ovutikitsitsa kuti apeze chakudya mosavuta. Trust Office, MBC, Lilongwe. Katswiri wina wodziwika bwino pa zandale wati kulowa kwa atsogoleri mchipani cha Malawi Congress kukusonyeza utsogoleri wofoka mchipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP. Ena mwa atsogoleri omwe alowa mchipani cha MCP ndiyemwe adali mlembi wamkulu wa chipani cha DPP Griseda Jeffrey komanso a Heatherwick Ntaba. Malingana ndi katswiri wodziwa zandale yemwe amaphunzitsa pa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences Mubasi Chimwemwetsitsi, wati zomwe zikuchitika mchipani cha DPP zikupereka chizindikiro chachikulu cha kufoka kwa chipanichi pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chachikulu cha chaka chamawa. Atsitsi akulankhula ndi mtolankhani wathu Timothy Kateta. Kwa ine zikuonetsa kuti chipani cha DPP chomwe ndi chipani chachikulu chotsutsa boma komanso chija anthu amanena kuti mwina chipani chachikulu chotsutsa boma chimakhala ngati boma loyembekezera chilibe chikoka chenicheni. Mwina nkutheka kuti kumeneko kuli zina zomwe zikusowekera kuti chipanichi chiziyenda bwino, mwina kumbali ya utsogoleri ndi zina zotero. Ndipo kulowa kwa anthu ku chipani cha MCP kukusonyeza kuti chipani cha MCP icho ndikuti chili mchikoka makamaka pakati pa atsogoleri a ndale amene ndodziwika bwino mdziko muno. Chifukwa tikakamba za anthu amenewa ngati Griseda Jeffrey komanso a Heatherwick Ntaba ndi anthu oti ndodziwika bwino kundaleku ndipo akhala akuchita ndale kwa kanthawi ndithu, kotero kuti ngati chipani chikukwanitsa kupezeka kuti chalandira anthu ngati amenewa chingosonyeza kuti ndikuti chipanicho chili ndi mphamvu komanso chili mchikoka. Mwina ku mbali ya chipani cha DPP zilipo zina zimene akufunika kuti akonze cholinga chakuti asapitilize kutaya anthu amene ndi mamembala awo kupita ku chipani zina pamene akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Komabe tinene pano kuti kuchita bwino kwa chipani sikuti kumangotengera kuti mwina awiri atatu alowa chipani. Kumakhala zinthu zambiri zimene zimakhala zikuganiziridwa ndi anthu. Komabe ovota akaona kuti chipani chikutha kukhala mchikoka pakati pa anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ankhalakale pandale, anthu amachiona chipani choti nchamphamvu komanso chomwe angachikhulupirire kuti achivotere. Kuona kuti anthu amene wapoti akajoina chipani cha Malawi Congress kuchoka mchipani cha DPP zikhale ndi tanthauzo la mtundu wanji ku chipani cha MCP. Zachidziwikire kuti anthu abweretsako zinthu zina. Alipo anthu ena amene amatsatira chipani chimene anali cha DPP chifukwa chakuti amadziwana kapena amagwira ntchito limodzi ndi anthu amenewa. Mwachidziwikire kuti anthu amenewa, ena mwa anthu amenewa awatsatira anthu amene alowa chipani cha MCP. Komanso chinthu china chomwe tinganene pano chonena kuti popeza kuti ndale timakhala kwambiri tikuona kuti kodi chiwerengero cha anthu otsatira chipani chachikulu bwanji zomwe zimakhala nkuthekera kuchipangitsa kuti chipambane masankho. Zachidziwikire kuti kubwera kwa anthu amenewa ku chipani cha MCP kukuonjezera mphamvu za chipanichi monga ndalina kale, ndiponso zimenezi zimatha kupangitsa kuti anthu amene atadzapange chisankho, amene atadzavote achione chipanicho ngati champhamvu komanso chomwe chili nkuthekera kokhala ndi chikhulupiriro cha anthu, kotero kuti zimatheka kuti mwina chipanicho chichite bwino pa masankho. Kotero kuti tinene kuti ndi chinthu chonyadiritsa ku chipani cha MCP kuti akulandira anthu ena atsopano, komanso ndi chinthu chodandaulitsa ku chipani chachikulu chotsutsa boma cha DPP kuti akukhala akuchepetsa pang'ono ndi pang'ono anthu otsatira chipanichi kuphatikizapo amene anali akuluakulu mchipanichi monga awo amene alowa chipani cha MCP. Asilamu mdziko muno anali ndi ulendo wa ndawala pokumbukira komanso kusangalalira kubadwa komanso moyo wa mtumiki Muhammad pamwambo omwe umadziwika kuti ziyara. Mu mzinda wa Blantyre anthuwa anayenda kuchokera ku mzikiti wa Kanjeza ndi kukathera ku Mpingwi Sports Club
komwe kunachitikira mwambo wa mapemphero. Mtolankhani wathu Simeon Boyce wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Mu mzinda wa Blantyre mwambo wa ziyara unayambira pa mzikiti wa Kanjedza ndi kukathera ku Mpingwi Sports Club kumwe kunachitikira mwambo wa mapemphero okumbukira tsikuli. Kuonjezera apo mwambo unafikiranso mabanja 15,000 omwe akhudzidwa ndi njala popereka ufa wa chimanga. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu omwe anakonza mwambowu, Sheikh Maulana Chiyimire, anati ndi wokondwa ndi momwe mwambowu wayendera. Iye anati mwambo wa chaka chino umayang'ana kwambiri kuthandiza anthu omwe akumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Kugawa chakudya chimenechi ndi chinthu chimodzi chili chofunikira kwambiri pa tsiku la lero, malingana kuti kunja kuno kuli ng'amba, chifukwa kuti taphunzitsidwa kuti pamene tasonkhana tigwire ntchito yabwino. Ndiyeno ntchito yabwino yopambana kwambiri ndiye kugawa chakudya chimenechi. Komanso mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adafunsidwa funso kuti kodi mchipembedzo cha Chisilamu chinthu chopambana nchiyani? Ndiye iye poyankha adalankhula mu Arabi kuti tut'imu ta'ama. Ngati Chisilamuchi pali chinthu chopambana kwambiri mukakhala malo amodzi, tut'imu ta'ama ndiye kuti muwadyese wanthu chakudya. Mawu ake wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman wati mwambo wa ziyara umalimbikitsanso mgwirizano chifukwa umabweretsa anthu osiyanasiyana pamodzi posatengera chipembedzo kapena ndale. Kusiyana zipembedzo sikusonyeza kuti mukhale adani ayi. Ameya ndi achikhristu ndi Islamu ndi chimodzi ndimapita kukalowa mchalichi. Iwo lero alowa mu mzikiti ndikuvala ndithu kumaoneka ngati shehe. Ndi zomwe tikufuna anthu aku Blantyre kuno tiwaphunzitse kuti Malawi uno tiziyenda anthu mokondana, mosatengera mtundu, mosatengera chipani, mosatengera chipembedzo, tizionana ngati munthu mmodzi. Kulilongwe khwimbi la wanthu linatenga nawo gawo pomwe uthenga wa chikondi komanso umodzi unalimbikitsidwa ndi cholinga cholimbikitsa mtendere m'dziko muno. Mtolankhani wathu Foster Maulidi anatsatira bwino mwambowu kulilongwe ndipo wadza ndi ripoti. Ulendo wa ndawalawu unayambira pa sukulu ya Livimbo mu mzinda wa Lilongwe, pomwe khwimbi la asilamu ozungulira madera osiyanasiyana mu mzindawu anayenda kuzungulira misewu ya ntawuni ya Lilongwe ndipo unakathera ku Islamic Sports Complex. Mu uthenga wake wapampando wa nthambi yoyendetsa mwambo wa chaka chino wa ziyara mu mzinda wa Lilongwe, Anis Ismail ati tsikuli ndi la mdalitso ndi mtendere ndipo kulolerana komanso chikondi pakati pa anthu ndi zofunika kwambiri monga momwe ankalimbikitsira mtumiki Muhammad. Mwambo huu ndi umene timafuna kuti tiaonetse wina aliyense kuti tsiku la lero ndi la madalitso ndi mtendere. Tonsefe chinthu choyamba chimene tapanga kuti tapemphera dziko lino lathu. Nde ku dziko lathu kupemphera kwake ndi mtundu kuti wina aliyense akhale limodzi. Anti tikakhala limodzi ndi kumene kumayambira chikondi. Anti tikakhala ndi chikondi pamakhala madalitso. Chofunikira kwambiri kuti chaka china chilichonse tizionetsa chikondi chathu cha mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, komanso mmene mwaoneramo tonse timakhala tili limodzi, tikusangalala limodzi, komanso anthu amene akuvutika ndi zokudya akumalandiranso zokudya. Mwambo wa ziyara omwe umachitika chaka chilichonse pokumbukira ndi kusangalalira kubadwa ndi moyo wa mneneri Muhammad umalimbikitsanso ntchito zachifundo, ndipo asilamu amagawana ndi kugawira zakudya komanso katundu wosiyanasiyana kwa osowa pambali pa mwambo wa mapemphero. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa anthu omwe akubwereka ngongole za National Economic Empowerment Fund NEFI kuti azigwiritsa ntchito ngongolezi moyenera. Ophunzira okwana 97,222 akhonza mayeso awo a Malawi School Certificate of Education, zimene zikutanthauza kuti akhonza ndi opyola theka la amene analemba mayesowa. Ndipo khwimbi la anthu omwe ndi achipembedzo cha Chisilamu mdziko muno lero anali ndi ulendo wa ndawala wa ziyara pokondwerera kubadwa kwa mtumiki Muhammad.
Takulandirani kuno ku New Era School, komwe kwa ife maphunziro amatanthauza kubweretsa zinthu zosinthika, ndipo nkhani ya luso la pamwamba ndiye chikhalidwe chathu. Ophunzira athu kuyambira standard 1 mpaka form 4 ndi chibadwa chawo kukhala na mandwa pa nkhani ya luso la makompyuta. Khalani kholo lofunira mwana wanu zabwino poyimba 0888 868 236 kapena 237. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandiranso mu nkhani zathu. Ophunzira okwana 97,222 akhonza mayeso awo a Malawi School Certificate of Education, zimene zikutanthauza kuti akhonza ndi opyola theka la amene analemba mayesowa. Izi zikusonyeza kuti chaka chino ophunzira achita bwino kusiyana ndi chaka chatha, ndipo bungwe la Malawi National Examinations Board latsimikiza. Mtolankhani wathu Paul Mloka akufotokoza zambiri kudzera palamya. Zikuonesa kuti ana amene akhonza ndi 97,222 pamene mwana amenewa ana 92,696 amene analemba mayeso anali anyamata, ndipo mwa anyamatawo amene akhonza ndi 56,414, zomwe zikutanthauza kuti anyamata akhonza ndi 60.87%. Ndipo mwa atsikana okwana 84,748 amene analemba mayeso ndi atsikana 40,807 okha amene akhonza, zomwe zikutanthauza kuti iwo akhonza ndi 48.51%. Kutengera sukulu imene yakhonzesa bwino kwambiri kapena kuti sukulu zomwe zakhonzesa bwino kwambiri pa number 1 ndi sukulu ya Lilongwe Islamic Secondary yomwe yakhonzesa ndi 47.3 kutengera pa amene akhonza ma distinction. Ndipo yosatirapo ndi sukulu ya Jesuit Loyola Jesuit ya Kasungu imene yakhonzesa ndi 47.01%, pamene Marist nayonso ili pa gulu lawo amene achita bwino. Mtendere, Nkatabe Boys komanso Likuni Boys ndi amodzi mwa amene kuoneka kuti akhonzesako bwino kwambiri potengera ma distinction. Kutengera maboma amene akhonzesa bwino kwambiri pa number 1 ndi boma la Zomba komanso boma la Mzuzu, Karonga komanso Dowa. Awawa ndi maboma amene anagawidwa malingana ndi unduna wa za maphunziro, anagawa ndithu maboma moteromo. Ndipo kutengera maboma amene sanachite bwino kwenikweni mayeso amenewa pali boma la Machinga limene ndithu la 49.93%, Cholo 49.06%, Lilongwe nanso sinachite bwino kwenikweni, Lilongwe Rural East, Neno, Mchinji, Msanje, Mangochi, Nchewu komanso Balaka. Amenewa ndi maboma amene sanachite bwino kwenikweni. Komanso ndingo nenaponso chimodzi malingana ndi kuyankhula kwa nduna azamaphunziro amadaliso Kambauwa Wilima. Sadakondwe kwenikweni kutengera kunena kuti chaka chino palibe ndi mmodzi yemwe amene wakhonza ndi 6 points. Komanso palibenso amene wakhonza ndi 7 points. Ndipo ndi mmodzi yekha amene wakhonza ma points 8. Zomwe sizidakondwerese kwenikweni ngakhale kuti chiwerengero akatengera pa percentage chakwera pang'ono, koma kuti titha kuchitabe bwino ngati dziko. Munkhani za masewero. Kampani ya Ethical yapereka ndalama zokwanira 13 miliyoni kwacha ku bungwe lomwe limayendetsa masewero a golf kumbali ya amayi mdziko muno zothandizira mpikisano wa amayi omwe uchitike pa 5 komanso 6 Oktoba ku Lilongwe Golf Club. Poyankhula atapereka ndalamazi, mkulu wa kampani ya Ethical Alusuwiro Chakaniza ati achita izi pofuna kupititsa patsogolo masewero a golf pakati pa amayi mdziko muno. Iwo atinso ali ndi chiyembekezo kuti thandizoli ligwira ntchito yoyenera kuti amayi ochuluka adzitenga nawo mbali m'masewerowa. Tinachoona kuti ndichoyenera kuti ife tizipanga sponsor golf imeneyi chifukwa timaona kuti golf ndi masewero amene amasewera kwambiri ndi azibambo,
ndeyifenso ngati ethanol kukhala kampani imene ogwira ntchito mmenemo ambiriso ndi azibambo timaona kuti tili ndi udindo kuwachita encourage azimayi kuti azipanga zinthu zoti azibambo amapanga kwambiri. Pokutero ifeyo ndithu cholinga chathu chochikwanitsa. Ifeyo tikuyembekeza kuti azimayi ambiri akhala akukokeka kuti aziseweraso gofu, ndipo akamakokeka kuti asewere gofu tikuonanso kuti azimayiwo akhala ndi chidwi choti azipanga ma decisions amene amapanga azibambo. Ndipo mtsogoleri wa bungwe lomwe limayendetsa masewero a gofu kumbali ya amayi Aulemu Luhanga wati ndalamazi zithandizira kutukula masewero a gofu pakati pa atsikana achichepere omwe akufuna kuwapatsa danga lochita nawo masewerowa kuyambira ku sukulu za primary. Chisangalalo chili pamwamba tisanameyi. Izi ndizoyamba kuchitika m'Malawi muno kuti Ladies Golf Union ikalandire chithandizo chimenechi 13 million sipano monga monse mukudziwira kuti ndalama zikuvuta makampani kunjaku sizikuyenda bwinoyi. Komanso izinso zititengera kuti ma ladies athu ma skills awo apite patsogolo kuti azithanso kukapanga represent Malawi. Tikuwathokoza Ethco ndipo tikuwapempha kuti apitirize. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa anthu omwe akubwereka ngongole za National Economic Empowerment Fund NEFI kuti azigwiritsa ntchito ngongolezi moyenera. Ophunzira okwana 97,222 akhonza mayeso awo a Malawi School Certificate of Education zimene zikutanthauza kuti akhonza ndi opyola theka la amene analemba mayesowa. Ndipo khwimbira anthu omwe ndi achipembedzo cha Chisilamu mdziko muno lero anali ndi ulendo wa ndawala wa ziyara pokondwerera kubadwa kwa mtumiki Muhammad. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yusavita Wilima. Madzulo abwino. Michiru View Schools are the best place to send your